Baka malaglag pa. Sa baba. Malaki yung kay amigo. Kanina. Kagatan na. 5:30. Ayan na! Lumot! Okay lang yan, basta nakapamingwas ka naman eh. Tanggal ka te. Ikaw absent bukas, marami pala dito. Wow, mabsi ka na bukas. Dito eh. Bukas meron pa rin din na marami. Kumuha ka na ng lumot. Nang biyernes, 50 tao rito eh. Sabi. Nang biyernes, Oo. tapos kahapon, nasa 30 may gate. Wala Laki, oh. nakawala oh. Siya na naman. Okay. Oo. Sino mamaw? Hello. Hello. Amigo. Mamaw. Mamaw. Oh, amigo. Ay. Okay. Kala ko janitor, taas eh. Ito lang yan. Tapa. Oh, gunting. Hi. Gunting to. Okay. Yakin yan. Yan, harvest ang mga anglers dito. Dami mga huli yan. Yan na, alas 6 na. Yun. Sige pa, amigo. Hanggat may araw pa. May araw pa sa gilid. Habang maliwanag pa. Yan, 4. Ay, ang dami. Pasuko, kahit pasuko na. Naka 200 na bitaw. Ayan, sa mamaw din oh. Tunit natin kay amigo yan. Ayan. Amigo! Amigo. Oh, yun oh. Yan oh, ano amigo? Butete. Hindi, halimaw. Yun oh. Yun oh. Kangaroo. Oh. Yun. Laki nga. Mamaw. Yan. Dami na. Dami. Dinosaur. Next Mr. Champion. Yan. Ha? 4 lang migo. Oh.